Vrá Mìwà móng nø communist Mao Zedong í vpv̀ng bǿà kvt nø communist ang shá wàò nǿng làí 40 nǿng nø Mìwà móng nø noqshì rì, mvgàm rì, vjì rì, mvyø̀ngshaq lé rì shaq nò nò. Wedø íe wa lèshì rì nø vt ra. Wekvt nø wedø í dvgvp nøngmaq mì móng svng nø gø svra gvbà Morrison rvp mó, Morse rvp ní tiqbaq hung taq mvkvm gv̀ng tvrà rà leshì nø nøngmaq bvdódó zvng wa India lap svng leshì nø noqshì rvcv́ngcè kadø dele wàng yv̀nglv́m dvdvbaq dì yà. Zèwàng tuq ní nø wedvgvp kí Gvray kaq vtō we rvwàng nìkí vzv̀ng vl yà. Weyv́ng kí udø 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 vní baq wa baq taq dìré kvt svra gvbà rì dìré nø vní baq wa baq taq leshvré kè nø Morrison nø mvrá vdv́m èvl yà. Kùnlv̀ng pø̄ kùpà yv̀ng. Weyv́ng èvl yv́ng kí èjì shø̀ngré shvzøng yà ngà. Weyv́ng kí Yobì nø Tvrìwàng gùng yv́ng vl yà. Weyv́ng kí angpè angmè maq yochú rvp nø zangwa rvmè tìmóng màvl zangwa mùlàngshí dìkaq svng dvtuqshì nø svra gvbà rì angmaq v̀llv́m shvrà. Mùlà di kúpà yv́ng nvmbat tiq nø svra gvbà rì mùlà hóng wa yv́ng shvzøng yà ngà. Weyv́ng shvzøng wà ngí weyv́ng svmaqcè nø yuq mvyà wa dvdvm lúng kè apà mùlàngshí, mùlàngshí di apà svng céshì dø wepà mvrìngshv́r shvzøng yà ngà wa kà. Wepà shvzøng wà kvt mùlàngshí di nø tàtut svra gvbà rì wal yà. Svra gvbà rì nø nøt màdvgoqé. Tàtut nø wá lò nø tàtut nø nø Rvwàng rì vl nøng. Pv̀ngtut nø nø lvshì rì laq è wa. Wedø wal yà. Wenǿng la bvdódv́m Rvwàng shvngbeí mùlàngshí di lolv́m nø gvzà nònggùn zǿ vrì ngà we. Wedø lo mvwashì yà. Wekvt nø mvgà taq rvp mò. Weyv́ng kí nø nvngsìng pè íe wa bv̀nlì roqshú tiq pè. Shaqré ladagùng, ladagùng cø̀n í yà má lò. Shaqré tiq pè bv̀nlì roqshú gvzà, cvk gvzà te we tiq pè shaqré a. Wepè ní Rvwàng cèrì gø wedø laq í rà wa nø í we màvl nø lo mvwáshì. Mèpvng nø shvrip jùng máò maqshø̀m rvp ma wa wedø vl yà. Wekvt nø rá we mèpvng nvmshì nø vlà pong wàdv́m kung pong, vlà dø wàdv́m kung dø angní nvm rvmshì yà. Vlà pong tiqyá nø pindaq kí lo lúngø kvt wedø zvng wa we yv́nge vl nø. Wekvt bìnòzøp loá mvlv́ng kí làdí tiqyá nø shì vlà pong màrá vtv́ng nø gø tokdàng yv́ng kí zvng nøng màshì we. Gvlung úzó tvp yà ngà wa pè íe vlà pong wàdv́m kung pong. Mùlàngshí di yv́nge vl yàng pè. Wekvt wedø í yv́ng kèní noqshì ráshà dvgvp 1550 nǿng vshvt shvla taq wedø høq dá nø vlù làng rì wá noqshì yàng. Shaqré nø nòm noqshì. Vjì rì dvgò dv̀mshà rì móng dø shaqré gø nòm noqshì. Wenila taq nø bezì dø shá maq gø shvla mvta gø mvnoqshì. Wekvt ní we kàng nø kàshǿn lì gòng í rvt nø vzǿ aqrí gv̀ng svng nø lv́nglv́m mò kal dongøp zílv́m íe wa. Dongøp zílv́m íe wa kvt svra gvbà rì kvlv̀ng a yapè wukaq nø góng mvdaq wa svra gvbà rì yv́ng svng weyv́ng svra gvbà rì nvpshì nø yobì tiqyá nvpshì nø weyv́nge nà nø gvray pø̀nlì wa rwàng lèga wàì wa weyv́ng kèní yo bezì tiqyá nø weyv́ng kèní yobì màí wedø lv́ng wedø mø̀í nìyv̀ng nø vzúyaq bø̀nlì wàì yà. Vzúyaq bø̀nlì dong go daq gvp wedø yà wa.